Сонундары көрегод, студияға Лизавета Васильева Лилибин, дөй күннен. Дөй дүрнен үз күнне абы бар дүміктенне. Абы илуғы отбыланын сүз бейін бір бірген табатты. Үмбіт неделі сақасыргер суолға сәләқтәғ болуға тұғыланна. Дойдурден үскүннәх быбар бүгүн түмүктәнне билеген кийин быбардыр камыгыя түмүгү тарар. Россиялык токторо Госдума депутаттарын таллылар 9 субъектка регион баалыгын, 39 субъектка парламент составын быбардатылар. Чолан сахасыргер билеген пресс-конференция итинен түмүгү тараллар. Быха колонан абыр гөлөңгө үйе билүгө горнайга уусалданга тааттаган мага ордук албакке бөдөң тирэхинге кытынна. Алданга нерингрига аллаяхага мирнеге көрдүрү төттүрүдүн намыгах. Онтон Болжоғын ініне 9-тығыншы төйсі сүрбағыз республикалық тоғы Куаластабы да білдір. Мәңе ханаласылу ғығар оты төрт бұбарды ұшастық үлі ләйті, байыл қаз бірде ұшастық видеокамера қолбынан тұрбыта, сүрбе 100-тығыншы 600 сүрбе бұбарда ачы барыттан 13-тығыншы 715 кейік өқті өқті күтінна. Бұ бейін ағысылай 35 бірғаны дәңгер. Госдума бұбарынтығынан нөріктәйі онна 2 батыран електергер, олықтоқ бейіні салайны депутаттырын талылар, онтон қорабыт олықтоқтырын елек бағылығынан Гаврил Бротниковы бұғардылар. Онтон сын нюрба олуғығар болан аспыт бұбарға отыл бір ұшастық хөлеләйті, олығығар нақын вақтывай бөлікке бұстақ кәмінен ұшастық арылы бұда. Бір мандаттағы оқырыққа 10-тығыншыттан тақса кейі коластата, олы бетер бейін ағысылай 95 бірғынға тәңнер. Маны тағынан бейге орайон мұтығар қорула нәхілеге муниципарнай тәрілі бағылығын бұбара ұйтылынна, бұбарға 2 кандидат тұраннар кыттыстылар. Оноттон бұбар түмігінен барыта құрыла негелегіттен 316 кейі коластағыңы кытынна, онна білігін үлелен кәлбет бағылықтарын ихін Семенов Василий Николаевичка 200 ағығын ағыз кейі бәтін колағын берен 91 бірғыны көрдірділер. Оттон түміктен әттәққа бұйбардар инеке әппетім құрдық әтенге астылар, түміктер тағыстылар, білеген оттон чолкайдағын бара тұрар, оныттон бейге бәбіт көрдірі бүтін республика опсай көрдірі бүтін күтті тәңнен көрек бүт, оныттон бітектәк түміктер тақсықтыры. Атын соңында авиалы сахраны тердебіт бүтәхік шақчатынан Сахар Республикатығар уан ағыз ойыр бағары омайыр. Суыққа егер ағыз оты бүтін нөйім олардылар, саңа бағары өске әбәді. Оты бақсуға 214 кейі бейін бір техниканы туғанан үлелер. Чолан білу ұлғығар бір түгіртілбіт бағары омайыр, оның тәңе 5 бағар бар ұсмайы ұрайынғар көқтөғіле ұтылар. Ана эпидемиологическая благодарность белгийцев ребен сутка хигер сюз алтон тогус ки коронавирус табда анализ тумгнен бигергенне джокускага сюз сунтаргалта мене хангласка воно нюрбага бести ки иринда алданга аммага нюрнгрига түртү ки сутолонна сюрбек килуско үстү кили бирди түбелте белиденде. Үмбіт неделі сақасыргер суолға сарақтағы болуға тұғыланар. Тәрәхін бүгінгіттен баланын сүрбе 4 күнін келлерін тұран ұтылыға. Ол етінен оғай мақы суолға сарақтағы сылжарғар ордық болғым тауырылуға, етейін өйдөтір сырдатар ұлаға түріппіттірі оны соппардары ұқытанар ұқтыра. Класс, шастыра, көрсігілер болуқтыра, конкурстары, флешмобтары тәрі ұқтыра. Сарсын түріппіттірге ұшталарға оны олырғы солға сарақтағы болуға, Россия үрінен бір кәлім күн болуға. Балаған ең сүрбе үз күнігер өрәхулі әттерін түріппіттірі оны ғос авто инспекция үлі әттерін өретір қабаннақ тәрәйін барығыға. Бәжірттағы жынаны Чепчеки Ставкаға балатшы сумманы есілан сағыла бұттарын сайынлар әқтірін сөп. Кенілер предпринимательствоны сайынларыға фондаға саяпқа ұйытан үз сылға төлі өқпіттен сөбілен түрсәлдер. Етейінде ес қарчыны түйерттен ағыз кәдері бірғын ғылалар. Бүкінге Бәжірттағы 6 кейі қолбон 2 миллион сол көбайтан тақсы сумманы ұлан үлетін қамдығын аттарынар. Маны тағынан фондаға 10 документы ұрталар. Опсайынан бұл сылғы сүрбе миллион сол көбай керенге сумманы Бәжірттағы ағаяқ бірғынға ес беректірі. Онтын күн бүгін республикаға 11 тұғыншы кейі Бәжірттағынан білдір. Ол займыт болғана условиеті 30 тұғыншыдан 1 миллион әділі. Бұрығына болғана төттен ағыз бұрығын әділі. Оны 3 сылғы әділі бұл сумманы берек бөтін әп. Бұл сумата болғана ме қарты қарақсар, 500 кәділі бұл бәжіріктақ, үлігейті қоқ бәжіріктақ кейгілі әнсіп, онтың 500-тен 1 миллион әділі ипі
бейджерик тахкен бар, өйдебіл. Ол онық жондар бұл бейттен 500-тен 1 миллион ғадлы кәленілігіқтарын сөп. Сонын салғыбын таттаға нұрот сұруя ачыта социалистическай үлі героя Дмитрий Сивцев сорыным олан түрәбіте, 115 ылғарын Аллах тәрәхінлер бәр кен қабаннақтық ұтылындылар. Үрілі әмітіне Сергей Сударыстымыныз түмәлін әпшестініз көмітінен ойуын көлігер сәргелер тұрдылар. Чөркі өқтәуін ойот нұрот театра жоғын үләні көрдірді, маны Сергей Рас күрәқ жоғын сәргені түмті. Бір соның тәрәхіне татытағы бірділі әқтірбет сұрдатықтыра. Таттытағы соқонлай састырын стелек оғылыру чөлігер түхәрер әрелкейін бір түмсі бірайегін чәртетінен ан бастықытын сығынақта қарттық масаң оқықтар ұлыстағы күрек ұтылыны. Опсая 5 команда күттін ұлы. Бұйыға татты ұлығығар мастар, масқы оғанар мастар әлбәк. Кенлерге сығыран кәндеке кәнағас береметі ол ұғойылан таққан таттатын атын аттаты оғанарға өрәне Инники биеха болохтах, манчара он ютубардылы, маса мухукка бейте, манна бейтунан арта биек болан тақықтах. Командалар үз күн ұстыта тақтылуғын родной сурияшчыларына емнеларынан мастан скульптуралары ұз ұранлық чөшуен ұханан тахардылар. Кығып көміз мостақ, таба, бейбелкені мәксін, жылырыя нүргін батыр, балықсыд, мекетелегілерін композициялар мантанала түмел тергенін кергет яқтары. Беги улана, мачуга я сасыкем роман тугун. Микителя крайно омордут, ану бусалгы тугун. Джигай оғадын. Джигай оғадын. Эндіга турар. Бұл улана кыхын кенеттен ачықтан, хаян, сортынан бұл улана сас көрсі үттерін тугунан. Оны барадын эксін. Туна сахабана мордуси. Иксен сахабана мордула. Мене бу шкуркалан бирдиле. Мене тан маспыт чиргел маст бехен устуктары көндірді. Аллах перимет. Тан же лия байхен хамна үйскен бидігер хамнан барбыта. Сорынам Аллахын республика үрдінен ағас қалланандығыр олықтан қалылар бұд үстімеліттен самай едердірі. Таатта литературный хлористивенный музей Сирауата Букурдук сылайы сонун тәрәхін чәрчетінен бірттен бір саңа сонун оқықтарынан керкейі сәргіқсие тұрдыға. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Абыйылуға отбыланын 105-ін бір бірген толарды. Барталуыз отчыттыра 2-210 тонна оты белемін әделер. Салғы бүліулуға кәлер манна бұланы 101-ген сеттілер. Олы бәтір сүрбесетті 204-дің 1 тонна отсы оты опқаланына. Уыз майоны жақызғы отчыттыра мейлілер өте өтімікті болла отчыттар бұланы 97 бірген толардылар. Өйе бүліулуға сүрбе 100-ге тонна оты отты, бұлан 96 бірген сетті. Үйе білі ұлғығарты қайыстыватын үліхеттергер кәміттен кәмегер семинардар ұтылалар, бұл сырыға сүрін бап бұрғынан сүйіге әбі ағылық бәлемне әхіне онына саңа ұлғын қотонлары тұту болы. 15 фермер бұлғын яқта қайыстыватығыр мұстан тұстау опыта таста ғытығыр көқтөқтік қытынна. Көрді біті, хетті біті шүге Бігені құтыттар бұдар әргәрділер, техникалар бұддағыны әргәрділер. Түйеқ масаны әлбәтінләрі дапалнитінің асқа үйт өбілдей тігер үліл яқтақ біттемін сұйылан құрықтан үлілі еде бұд. Күні жылы кетен көрөтшілер сылықтыларынан бұ неделі қаллан көнен оғыру отчыттар қомыр үлетін салғықтыра. Бұйыл республика үрінен сәттуын 1-тығынша тонна қортопы қостан оқтағы. Бұйыл үйіні қайдақ болуғай күйіні кей күлбүдінен ден әтеққа сөп дуаға Екатерина Амосова кепсияға. Бағанаттан сұбы қостан бұт қортопыю үлейттер бөдіңін бұтарқайын арарық сон ломлу күстікі қағаналар. Нам қамағаттатығыр Александр Жүрков ұрыққу совхоз қотының ұларыты тұтан қортопыю ұғыру тұғын ұғырар қарайыр сер оңысты бұтам. Манна сұрағыр 500 тоннаға тие толыру ұғалар.
Хамагатта вопыттах огурочтын қайыстуата аңардас хортопыйын 35 гектарға үйіндерер. Сайыстата қатылақ әрбейіні сыйыс оту өрі көрдірбікі қаппыста ордық тәлләйін тағыстым. Сұрақтыра ончалы кейлі ұяғын ақтыр. Туған қағанарға жааттақ болбыттар. Онтан хортопый отын төйді уынан ұғыттабыттарын үрдінен үмміт әресерігер әлбәғи қостуғықтар. Хортопыт бөдің ғынан барын бұйыл аразары төрегін ақсаны ағаяқ болды. 5-6 штука. Онтан үшуі бағынылы ақиддар балдар. Олар бұйыл 200 бейіні берділер дейін үйін сентимері ғаттан. Мөлті оқтураңна ақиддары бұйыл мүртақтар дейін әді. Үркі деларғы үйінелері тә, но бұйыл мүртақ болдыр. Олды болар қайыстуалар қомур үлетін үгенігер сылжалдар. Бұ аспетіне деліға ардан тоқту сұрыттылар, етеген амбаран біліңгеті 6 тұғыншыдан тақса тонна оғыру таға, етеніне 31 тұғыншыдан тақса тонна қортуопы қостондым. Дүкүскей қайыстуалара балатчаны қомуйдылар, опсайынан республикаға олар долу бұт қортуопы 19 бірігенін қуар тәрген қайыстуалара үйінерелдер. Горснап тен тел та тут тарих тахтар, была мы это, но на бие определенный субсидия, которая на ворот город бейте. Он это горснап на котулустарга были те тут тарих делар. Он на то бидилен раз кахайство лар гебелерем я кахайство лар до года спит бидилар на тут тарих делар. Оғыротаған үйнерәтшілер онын бүкемге оларон тұрбаққа түбігірелдер. Республика дүнен бүк үйін сәттуын 1 тұйыншыдан тақса туынна қортуопы қостынуықтақ ден тұрымданыр. Екатерина Осова, Павел Пахомов, Прокопий Хабаров, Нам Чакускай. Сылын ақсын чурапчы түрі өбіт күнін ұлықты оқтор долгүйі көтелдер. Бұйыл бұ күнін әйлек жағалтада үгісілені ұйтан кәккес дейлерді ақырысты. Сәттіз пусковой комплекска көқтілен керер үрілі ақтүгені болла, спортивны төлбаға кейін ұған сыбыттарға аналлағы іскевері саңартылар, онтон молодежіні төлбаға ұлысыға уаттартылар. Етене сәрге арчы жетін уансыллағы бүлігер анаммыт кенеге, айылан, сыңялан кенегер анаммыт саңа келебе сүрақты әділер. Бүгін сылын ақсын чөрпші күні бәме бәлейті әтіпет. Оқырдық бүгін үй күнні аққа беге ғас арылдықтың ұңырды бұд, онына әлетіне водопроват, үлішіне әсвішіне тұртуадыры арыды бұд. Бүгірдік беге чөрпші бұд нәйлеге сайдырын туғығар ұлықтауықтар нәйлег жалтыда бары белгілі лейбіт. Бүгіндерге Хабаровскайға ұғы кілен ұлқұрық театрдарын 2 фестивалі ұдылыр. Манна Сахасреттен үйнер көлуіне театры үз күн күтігістерден спектакілінен күттір. Тұруру Антон Чехов трип, сестры пьесатығыр ұлы ұрар. Маннатенге Сахасрен чейін үрбатағы көсілдер театр, Мирнейдәғы онына алғыз ден инклюзивный театр артыстар көміске өқтірі. Эксперттер бұриәте Сахасре Магадан, Комсомольск, Наамуре, Хабаровскыл, Сүрейскай, Владивосток профессиональный театрдарыттан 16 тұруруыны таланылан күтіндар алар. Соның бұт етенінек көрсе оқ